Mena kena salaq, kocet-kocet masih merariq. Ndeqman tao bersih genceng. Model main tevideo siq dengan tu viral demi viral. Ndeq cocok teviralan sama meno. Coba jani pengajian keni share dah lueq-lueq ni. Ini kan sedaq generasi mun menonton anu. Kawin lalo syuting dengan saq merariq kodeq senina nane umur 15 taun. Mun semame wah umur 65 taun bih, embo kenen mati. Ape unin dengan saq engat terus kanak-kanak kocet. Ih, melet titah viral unin. Teturut siq kanak. Ndeq perlu te-share-share saq mereto-reto endah. Ini coba share meh pengajian ini. Nanti buka official dakwah Tuan Riwe nu buka. Atau lalo ndaq ketemu Ustaz Ocet Muhammad Ihsan. Dan memang ikuti kajiannya, dengar sambil-sambil tidur, dengar sambil-sambil begawe, bekerja, ngulat, meriap, apapun. Jangan lupa like, comment, and share. Ceritakan leman di dalam kubur, tiang pelungguh sami yang tazab. Pelungguh surge leq bawaq telampak naen semame. Saq mame, surge telampak leq bawaq naen inaqm. Laguq nerake tipaqn tame dengan mame saq ndeq peduli jok senine. Oh, dengah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beli minyak buat goreng opak-opak. Orangnya banyak, tapi jawaban salamnya belum kompak. Beli minyak, naruh di dalem rantan. Orangnya banyak, sebeng-sebeng dengan berutang. Minyak di dalem rantan harganya 20.000. Biasanya yang banyak utang itu ibu-ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saq berucap mauq 90, keraru. Pemonjak. Saq bejawab mauq 10, saq ndeq bejawab mauq 70. Dose. Araq ruen jelamer ndeqman wit sekeq tu daun. Ulah. Jawaban saq mangkin, salam saq ketelu mangkin niki. Sai-sai saq ndeq bejawab, khusus tipaq jamaah bini. Mudah-mudahan semamaan merariq malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada tanda takut doang dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa kafa wa salamun ala ibadihil mustafa, sayyidina wa maulana Muhammadin ahlis sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah. Wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a. Aw kama qal. Wa qala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Al mar'u ma'a man ahabba." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al umratu wajibatun ka wujubil hajji man istata'a ilaihi sabila," aw kama qal, amma ba'du. Ngando tem, Ibu? Ngando tem? Ngando tem ngantoh? Wah, detirang. Syukur pelungguh mauq detirang tiang. Subhanallah. Makanya kan ngelet tiang, niki ketemu. Ndeq sadu ketemu tiang, ya laguq ketemu si lapah jage. Aran tiang, oneq kelemaq doang kemangan. Baruq to silung belanak to ajarin. Selesai silung belanak to Lombok Barat bila banti Kediri. Selesai leq Kediri to malik seketelu mangkin niki taun keempat. Wedaq tokah jelet nasi. Kelemaq doa. Ndeq sedia kena meni Bapak Desa. Sepengan pemangan tebareng. Mudahan saq araq sambel antap. Nggih. Betulan ye dang kesukaan ke dia. Sambel antap sedia kadin setepiaq lemaq. Yang tiang hormati, muliakan, dani para asatis, para ustaz, para asatis wal asatizah, para ulama, niniq mamiq sanak bije, jamaah bini laki, muslimin muslimat. Sepi. Hafizani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin ya rabbal alamin. Kesekian kalinya saya mengajak pelungguh tiang sami bareng-bareng bersyukur tipaq Deside Allah Ta'ala eleq malem saq mangkin masih tican tizinan siq Deside Allah Ta'ala sehat, nggih. Masih tizinang irup leq bawon dunie. Sementare lueq mut dengah mangkin bilang lemaq, bilang jelo, taoq batur tesiar. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Lain saq mut dengah eleq speaker, lain saq mut saksiang eleq TV, lain saq mut saksiang eleq media, lueq dengan mati. Tiang pelungguh sami masih tican kesempatan. Ndeq seneng, tican kesempatan laguq ndeq ibadah. Tican kesempatan umur si neneq nu nyike tebeng pelueq amal te. Nyike tebeng akerombok umur panjak seni mai hadir saq araq sempat napi teboyaq bekal, pi teboyaq amal, laguq goyo sere abot. Mun tiang pelungguh sami, ja, alhamdulillah. Melem tame surge, Ibu? Melem? Ada lu bejawab nini jadi melem. Melem, Ibu, nggih. Melem, wah yakin ke si pelungguh. Melem, kunin wah yakin, ku hendak beta ragu-ragu. Siruan kembeqen. Bukti saq hadir niki wah dakan jam 10 wayan masih siap. Nggih. Memboya TV ngandung ndeq, Ibu? Ndeq. Ngiring pelem-pelem seseruan tadan sekediq. Pelem ape? Tuji dikato ye jana seneng. Biar hota he di bana seneng. Ye doang demen bani gelah sampai jam 12. Rupanya nganti batur ngaji jah. Allah. Nah, ye entan mun solah niki je nggih. Ye entan mun solah jano lueq setan. Lueq setan. Agak baru setan wah bejulu dateng ni nyiram menetu ape mun siram paku angker. Ih, tesaur tu si paku angker si setan. Angkaq pokok bakat idap buit-buit perek-perek, perek betunjuk peres idap penjaq bakat begitu. Araq idap peres, Ibu? Oh, ketakut dosa bakat si bakat setan. Saq kedue, napi siq ngeracun setan ni, Ibu, adeq saq males panjak manusie sine. Aran setan niki segale care, pokok saq araq kance leq nerake lemaq. Oh, iye ni sumpah setan, Bapak. Ya Allah, ya izin aku tipaq Pelungguh de Allah, ican kaku umur selame-lame sampe jelo kiamat. Laguq beng kegode panjak, beng kegode hambe de. Sampun macem care setan ni. Lueq care sampe jelo kiamat dia nikmati setan ni. Ndeq jike sekarat nu kesempatan. Sengangkot nu nane jejerih mun ente tu kak uji nane jenyala. Mun dateng maraq rue ninaq. Laguq setan anu. Dateng maraq ruen amaq nang kiri kanan. "Eh, anakku ni, kamu 2 taun kepenyusuq melaeq, beleq gara-gara aku, mele selamet maraq aku anakku ni." Laguq iblis nu bapaq bernine teruen. Mati ke kamu dalem agame Yahudi ni. Ndeq mele selamet. Nah, ya, pacu-pacu kenal diriq tenane. Pacu-pacu taon di, adeq taon sai turut lemaq maraq ruen ite. Nah, iye one setan baruq oneng-oneng saq paku angker mun saut, ape endah mun saut tepung. Kembeq saut tepung, sai saq kepulaq-pulaq idap rejep-rejep ngandot. Bakat tu araq ngandot. Oh, ketakut kepala aduh ngoam, bayo belolas sekali. Belolas sekali ngoam. Laguq menurut kebiasaan timaq nggih, menurut maraq tiang saq biase tedem laun jam 2.30, jam 2 jaq. Mun wayen siaq jari masih aru arane. Karena menurut kebiasaan. Iya ampun, coba biasa diriq tekembe, biasa diriq tiba ibadah. Malah tiang mun kadu tedem di niniq, Pak. Berembe-rembe takaq begelantur tedem di niniq. Nah, bareh menah wayen 1.30. Kadang-kadang 15 menit, 20 menit, 25 menit, ini sejam. Mau istirahat. Mun begaq laloq tetedem sakit bungkak awak. Nah, ie tan tergantung kebiasaan. Lamun tebiase ndeq mang inggas ise, terus tedem, inggas ise, terus leleh. Inggas ise, terus, ie wah tan kebiasaan terus. Males telain, ngandut terus. Laguq wajar naq pelungguh ngandut, mangkin wah jam pire jaq aran niki? Wah jam 9.30. Masih aru ape ndeq? Joget jam pire selesai? Hah? No, saq jawab-jawab nunjuk gene, Bro. Oh, no gene, Bro, nggih. Gene. Dia ngapa beketuan sih kene ketaonan. Muara menjawab, 2 menit. Oh, ndeq gene beliau mun tecerita, nggih. Mun tecerita. Nah, oh, mangkin silaq tiang pelungguh sami bareng-bareng bersyukur tipaq Deside Allah Taala, nggih. Alhamdulillah. Enggak jaga harapan pelungguh, ya, teridean side Deside Allah Taala. Leq malem saq mangkin gara-gara saq kumpul, berkat saq sabar, berkat saq ngiring ikhlas, berkat tiang pelungguh sami hadir leq taun niki bulan saq mulie, acara saq mulie, bareng-bareng malem saq mulie, leq peringatan dengan saq mulie, dan insya Allah kita semua dimuliakan oleh Allah. Amin. Salawat dan salam selalu senantiasa kita sampaikan kepada junjungan alam Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli ahwali واقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا واسع الكرم. Bulan lahir beliau, bulan Rabiul Awal, pelungguh tiang sami bersolawat wah jari maulid doang. Nggih, wah jari maulid. Maulid niki, Bapak, ndeq bulan maulid doang aran maulid. Nggih, ngurisang pelungguh, nguris kanak kodeq. Ngiring baca selawat kan ngelining. Bulan tejauq kanak masih maulid aran niki. Iye entan leq niki, Bapak. Oh, tebagi kepeng. Pade pire? Dua. Akaq sekedar beketuan, ndeq jaq keriahan niki. Pade kenang, di laut, dulu laut masih iye, laguq 5.000 ni aja tinggian sekediq, nggih. Bagian kiai doang beaq. Bagian kiai ni aja beaq. Allah, besekali wah ketuan Bapak. Silaq Bapak, jamaah tenganjeng, tengurisang. Ini, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Lampaq tukang tepung kepeng di kantong. Mau giliran sekeq to deket kene munding kadu kelambi sebekan to. Kelambi oblong kadun kaos. Musulem beselekep ngangaq, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Pendasan nedo tukang bagi nembe jatuh kantong. Makan-makan bibih lin sosopan dengan. Allah. Mun saq pengajian 150-an, Pak, mau 2.000. Tame kan. Dilarati janggi. Dilarang jah, angkaq mun tundaq, Bapak lu ngurisang. Kelambi saq bekantong bae kadu antisipasi ya to. Ah, maraq remaja-remaji ni kena iye cocok ni. Begaq ni sindi kantong. Akan ndeq dapet harapan meno untuk antisipasi. Dengan nian-nian bersedekah dan sejari bija jari sesolah. Nah, ya pun tiang pelungguh sami, malam Jumat serakalan maulid aran. Mut petaek berkat. Mut petaek Ambon tunuq. Mut petaek Ambon kulup. Jagung seo. Yen tan laeq, nggih. Laeq tebali yen tan. Meno bilang malam Jumat, Pak, serakal tu, mun taq demen malam, demen yaq ingga sasar nu tesiar siq merebot. Hadirin jamaah mukim bareh yaq malam Jumat. Saepiq giliran menaek bareh inaq pulan si pulan. Wih, mun siep inaq piaq celilong kelepon ku cerit pangan wajik. Siep bareh yaq tepetaek laguq kacet telu taek. Kacet due taek ndeq laku mun kelepon kacet. Lamun wah giliran sutu, Bapak araq tu aran Inaq Aminah girang piaq sutu. Mun hepe nie, hepe tesebut bareh Inaq Aminah, hepe giliran bareh malam, yaq menaek nie. Oh, nih, jaq Inaq Aminah badeq ke jaq sutu bareh. Ak taek aku jeq uni. Siq tekenal sutu ni yaq meres. Meres ape maiq? Siq tekenal meres, neto uni meter lauq siq meres. Mumaq ndaraq anak ibu jaq langsung pindah terus kentok meneng lempe. Siq meres. Model men wah malem mulai rame, Pak, giliran sutu. Mbilin sakecet-kecet milu taek. Bajang-bajang ngiri tu kelebetan. An meli nu begaq mahal aji 7,5. Oh iya gratis, iya sedekah unin taek, taek. Moga bagus semangat tukang pimpin. Alimus sirri wa akhfa mustajibud da'awati. Rabbi farhamna jami'an bi jami'is salihati. Sallallahu ala Muhammad. Kemudian mulai terus baca selawat. Opa segena, wa salatullahi taghsya ala tuhri rusulturi. Beleq uni, papah kena sutu itu. Kena ndeq, oh, iya, tak perlu, suturi, uni. Lah, kelebet papah sutu uni. Bareng menama sutu, bentelang terus. Nah, ndeq sampunan tamaraq niki kenang serakal maulid. Ngurisang maulid, berangkat dengan umroh serakalan. maulid. Berangkat dengan haji serakalan maulid. Adeq kuat maulid, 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 maulid. Insyaallah, ie tanden tiang pelungguh sami tican syafaat siq Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Coba tukul sekediq. Mangkin tiang pelungguh sami tiang tesuruq sampeang fadilah ibadah umrah. Laguq lamun maq suruq ke becerite mbe toq lawang Masjidil Haram jendeq bani. Pade din batur ndeqman melaiq muan becerite kene loke meres nani. Ie kayun tiang ie. Nin suruq ke nyampeang tentang umrah, saq nyampeang ndeqman umrah. Heaq ke mule bapaq laguq tunda-tunda diriq, saq aran nasib ie, nggih. Saq aran nasib. Lueq kadang dengan sugih laguq angen aja. Bediat ndeq luah. Nyetor ndeq mele. Mele ndeq berangkat umrah ibu. Nyetor asing. Hah? Pituq ie berangkat no. Subhanallah. Mudahan pelungguh selamet sehat. Nah, ie ampun pelungguh undang jamaah lueq, undang para kiai, para tuan guru, para asatiz untuk nunas barokah doa. Ndeq jage doa tiang tekabulang, doa keno sulit tekabulang tiang dose kepenoq lalo. Karena ndeq bawengan bebalu terus bebele kenenan berat. Pelungguh kan bersih, Bapak, nggih. Walaupun satu kali atas maraq niki belum tentu tiang lebih baik. Pada pelungguh bisa belinggih leq bawaq, mungkin pelungguh malem ibadah. Mun tiang jari subhanallah, ndeq bau engat nu enges ruen. Lupa salah sino jangan doang kanduk dibilang. Ye entan tuan guru niki bapak, ye pun mele melaiq doang. Lah sino jangan doang, sin. Ye pun kuat jengku jari. No, bilang jelo lah sin jangan. Angkaq mulai lah, mulai tuan guru-tuan guru bulan Maulid niki jangan jaga. Adeq ndeq taek tensi. Aran empat lain ngaji maulid sejelo berkat pul-pul di bagasi. Ye entan pelungguh mustad, coba cek bagasi kedue edaq langan. Angkaq ie oleh pengiring baru ni, apa takut kuning dia. Ya aran makmum jangan apa. Leq mobil lu kena. Makmum tikel araq. Allah, macem ambu no kalah parfum siq ambu. Sejelo-jelo tentu limbek ente kejauh. Mana araq senine gede tidak ora pejarak pengadu. Pejarak ya. Potong laung YouTuber ya, just siaran langsung. Nonton ibu untuk balik. Girang nonton ibu ni, apa bareng main tole mau kentot salah jari ni sih. Apa gawe mun itu baru apa ni mele-mele Melayu ni. Anu ni kari aku jangan berjorak aku ni. Biasa saq ngerupuk-ngerupuk, ngeraos nu jadi ente tuning. Saq bahaya itu yang diam-diam menghanyutkan. Ni maraq leq bawaq-bawaq ni teduq, di mani raos madu laguq tu di dangan ni. Lo ya kena ke bapak ni. Ibu? Ibu saq leq muri? Kasihan deh, lo ke muri taoq. Agaknya muri lo taoq, Ibu. Dengan yang rombongan lemaq tame surga ni. Oh, ni rombongan tite lemaq bejulu. Lungguh murian ni. Murian. Dakat saq murian, pokok tame. Laguq 60 taun dia tame, menen deh. Allah. Nggih, masalah umrah niki ibarat napi aran niki basen batur dengan sawah gawe. Ite sawah merariq, Bapak, meleq tat ite sawah merariq ketimbang dengan saq ndeqman. Coba sawah merariq-rariq niki. Berembe pelungguh meleq temerariq malik atau ndeq? Tanggung jawab saya pis mame nu. Hah? Ndeqman merariq. Oh. Mau parah jawab ndaraq sebinian nyalaq pada bapak kentok. Oh, meleq. Selapuq temelet ie, laguq ndeq bani. Memang wah normal sifat, ie tande normal, no, Pak. Ndeqman mele merariq malik, jaq ndeq normal. Ie tande normal, ie. Laguq masalah bani, ndeq. Nah, ie kayun dengan ibadah umrah niki. Saq uwah lalo, ie meletan ni ketimbang dengan saq ndeq uwah lalo. Coba tes Bapak sesampun sumbang haji ibu-ibu niki. Melet tentulah kadu ndeq. Saq ndeq uwah lah si nonton kadu melet. Saq uwah kena ke bapak-bapak, amaq, mbak ketuan ke niki, niki. Meletan tide saq uwah. Ie entan ibadah umrah niki, ye ampun, ibadah haji niki basen batur saq uwah gaweq kena niki ya. Meletan tite, saq uwah lalo, Ustaz. Demen masih pemakanan penggitan. Ndeq penggitan, Kak. Lupa selalu mangan lah, buruk lah sing hotel. Ndeq araq menulis film doang, ndeq araq. Nah, ye ampun tekene umrah niki, araq umrah, araq haji. Rukun Islam saq tesebut kene haji, ndeq kene umrah. Laguq ape bede? Lamun haji teparan haji beleq, lamun umrah haji kodeq. Sama-sama punya tujuan. Napi tujuan? Ndeq ape saq tepoh kene Bu Hajah, Bu Nyai, Bu Hajah, Bu Ketua. Tujuan satu-satunya adalah kita dekat dengan Allah. Allah. Makanya neneq bebase, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Pade sempurneang haji ne dait umrah adeq karena Allah. Lamun tetu-tetu karena Allah gawe ibadah umrah haji, oleq bale oleq pasang niat, pasti dateng tuyat pacu gawe ibadah. Kembeq karena niat tujuan Allah. Laguq lamun oleq bale oleq beniat, lalo selfie, adeq saq tekene inaq tuan, adeq saq tekene inaq hajah. Enggaq noh purun dateng tu lemaq selfie belanje. Onyaq saran niat eleq Lombok, jauq Mekah itu nu mandi, nah. Ape-ape yaq muni terjadi, nah. Iye pun salah satu tempat yang mustajab, makbul Ka'bah. Mekah Madinah, kembeq tempat yang mulia. Tempat kelahiran Rasulullah. Leq Mekah to lahir Rasulullah, leq Madinah to makam beliau. Tempat-tempat mulia, taoq-taoq saq luar biase istimewa. Ye pun ndeqm kanggo bercaci maki, ndeqm kanggo yaq lengeq-lengeq basem to lemaq. Adeq solah doang basam nunas jok Allah Taala, "Ya Allah, ican gamaq istiqomah ibadah." Ya Allah, ican ke gamaq jari dengan saq pacu ibadah istiqomah, adeq pengenah pelungguh de kaji Allah. Ini lain-lain nunin bedoe, "Ya Allah, mumaq ican ke lemaq oleq-oleq kemudahan beleq jarin kios, ya Allah." Bau doang, ya, bau doang, nih. Laguq yang utama itu adalah adeq niat karena ibadah. Setiang manasik sampun, Pak. Praktik doang kita mani nih. Maraq atur tiang saq baruq, lueq dengan sugih, angen edaq. Lueq dengan miskin, laguq kemampuan edaq. Laguq lamun Allah milih, berangkat. Mbe bukti? Alhamdulillah tiang, Bapak. Ndeq bedoe kepeng, Pak. Edaq ie kude kepeng, balengkan orang baik bengkang. Laguq alhamdulillah, araq ie berangkatan karena gratis. No. Araq doang jalan, cuma berangkat, nasib seno ndeq mani. Ini. Makanya murni searan haji, umroh, panggilan Allah. Ada yang mengatakan itu panggilan Allah, ada mengatakan panggilan Nabi Ibrahim. Mun mele jelap dateng jok ketu, Bapak. Bareng-bareng ngamalang niki kan? Bareng-bareng kuat-kuat bace sholawat Ibrahimiyah. Taoq maraq sholawat Ibrahimiyah? Ibu? Oh, ape ninde sembahyang? Hah? No, saq tebace leq dalem makanya sholawat Ibrahimiyah itu sholawat yang luar biasa, Pak. Kembeq? Karena satu-satunya sholawat yang bisa masuk di dalam sholat. No. Nggih. Mesaq-mesaqan selawat saq bau tame leq dalem sembahyang, selawat Ibrahimiyah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, kama shallaita ala. Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina wa barik kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin. Iye teparan aran sholawat Ibrahimiyah. Kuat-kuat amalan niki setiap sembahyang fardu, inggas sembahyang fardu, insyaallah aru ndaq tepanggil siq Nabi Ibrahim. Nggih. Siap, Ibu? Melen kepeng. BLT. Melen kepeng BLT. Nah, ya ampun silaq Bapak. Tiang pelungguh sami, saya berangkat. Pasang niat. Sugul leq gedeng belemaq. Bismillahi tawakkaltu alallah. La haula wala. Adeq mampu. Bekenan mampu. Sehat jasmani. Karena ibadah umrah maupun ibadah haji itu adalah ibadah badaniyah. Wajar pemerintah membatasi umur mangkin. Kembeq? Karena syarat utama adalah sehat. Kembeq? Karena haji dan umrah ibadah badani. Berembe rue maq unggat sesak napas 1 taun. Ui aran subhanallah, niki leq semoyang jemaah. Demen dateng to Mekah, ndeqneman tawaf, ndeqman tawaf saq dateng Mekah, bilin meninggal dunia. Ye salat gaib, wi. Pokokne araq mati-mati jaoq, tao Bapak sembahyang gaib, dah. Malaysia taoq mati nin bau jaoq oleq, bau to Mekah taoq mati, ongone, to taoq mati, to Kalimantan taoq mati, keluarge niki taoq sembahyang, nah, sembahyang gaib. Ape unin pesaliq dengan sembahyang gaib? Pade ndeq unin kance sembahyang jenazah. Gaib, gaib. Usalli ala mayyiti lamun mama. Pulan, misal saya ranan, sebutan. Muhammad. Dede Ihsan, jandung cuma. Muhammad Ibrahim Ihsan. Al-Ghaibi. Lamun mame. Lamun nine, Al-Ghaibati. Usalli ala mayyitati, ala hadhil mayyitati Maryam Al-Ghaibati. Mun nejo ketuk jaq pade unin, Den. Pade entan gawe. Pire rukun jenazah, sembahyang jenazah, Pak? Hah? Oh, lime sembahyang jenazah ini. Ibu, pire rukun sembahyang jenazah? Ibu wajah nanti dait dia di nong gawe. Nong gawe tadi nanya. Bapak? Dede sebutan kepire keluwe, ya. Araq pituq. Ah, toloq deh, Bapak, toloq deh. Nanti ni, den tao jege. Ndeq dapet ndeq tao laguq lu. Jah kene ndeq tao. Den bani muni, muni dengah. Jage bareh inaq. Ape gen kene batur ndeq tao. Lupaq, ya lu. Sengaq saq Nabi wah gawean, telu sahabat laeq wah sembahyang jenazah. Salah satu Muawiyah bin Muawiyah. Ini sahabat pernah, ya ampun, salat jenazah. Tiang pelungguh sami mangkin, yang berangkat kita doakan, nggih. Mudah-mudahan selamat, sehat. Amin. Jasmani dan rohani. Adeq tican tiang pelungguh sami. Ustaz, oh, ini sekeq beketuan. Tiang jaq ndeq sebenerne bedoe kekepeng Ustaz, tapi laguq ndeq bani lalo umroh, takut ndeq taon bacaan seno kelueqen. Langsung coba deh cek lime nasi keno meni ketebelen. Oh, macem muni doene tu. Silueqen. Searan ite toaq Ustaz tadi nulun tapal nu telah. Putun muti inget tunggaken telah. Tunggaken inget putu dait tunggaken beh lain. Aran jaq wah toaq. Subhanallah. Iya, pokok ndeq bani lalo haji, umroh tiang Ustaz. Takut ndeq tao nekuni. Ibu, dendeq khawatir, dendeq gelisah. Dakaq dendeq tao napi-napi yaq de bace. Tawaf, misal napi unin dengan tawaf keliling, napi unin dengan sa'i, napi unin dengan lempar jumrah, ndeq tao misal, enggaq ndait, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ndeq ndait niku Ustaz, aku ndeq naon. Ndeq wah ngajis laeq aku siap. Ndeq wah ngajis aku laeq kenyesel kakaq ustaz tadi ndeq dait deh. Ndaraq selainan tadi bace selawat baun, baun. Selawat masih baun. Napi selainan malik ustaz, wah selapuq lun tebaraq kodeq-kodeq ndeq dait aneh mati-mati ku. Kanjeng sairup. Nah, jangan khawatir, Ibu. Tetep sah hukum ibadah umroh, haji, dakaq ndeq bace, yang penting niat nanti ketika kita berniat untuk umroh. Dengan tesuruq taek berniat tuh lemaq. Pire kali mikot nih lemaq? Ibu pire kali mikot, tete? Berniat tuh, bener mikot tuh. Araq saq telu, araq saq empat, gitu. Berarti saq wajib ite sekali. Saq kedue, ketelu, nu bareh baun, deniatang keluarge nde. Sai ndeqman umroh papuq telaeq, mati, baun deniatang. Nggih? Lemaq tu tepandu siq tukang anu de lemaq tu. Jamaah, turut. Bace ni jamaah, bismillah. Milu belungguh, bismillah. Jam 6. Jah teduq kene monang, ya. Ndeq nare monang. Ndeq toko monang muni. Monang muni dengan kebonang muni. Angkaq ndaq. Mulai etan udah toaq ibu. Jeneng tegedokan sekediq. Ibu? No, kena jaq bedengan. Jelas. Araq sekeq mai baitang teleang tian ariq ketelih, mulai laeq kantik mau kakaq menti uni ni. Akan jaq muni uni, mulai laeq uni, mulai jap lu pakaian uli. Mbe jaq laeq, seang kuli ni, uni. Subhanallah, dengan leang ni, ya, ranggen. Maklum, wah, tak to. Dengan mun atuq anu kan jeneng tutup luang kentok ni. Selapuq nu kendor, kan? Tetundeq, Mbah. Selapuq apaqan kendor. Lain-lain doang, linangan kayu papuq. Nah, ya pun ibadah haji dait umrah seno, Bapak Ibu, pade-pade entan wajib sebagian ulama. Sekali seumur, lamun menurut ulama due, araq saq berbase kene wajib, araq saq bebase kene, mbe saq kene wajib? Lamun tebace ayat saq, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Umrata tebace nasab alias fathah baris atas. Unin ulama saq bace baris atas, baris nasab, baris fathah, dia katanya wajib. Kembeq? Mengikuti kepada haji. Wa atimmul hajja. Pade sempurneang haji ni. Wal umrata, dan umrah pun ini. Lamun tebace umrata baris nasab, wajib hukumen. Kembeq? Mun ulama nahu karena jadi atop maktuf. Mengikuti sifat dari haji, mengikuti kepada haji sama dengan lamun ulama saq bace nasab, baris atas, "Wa atimmul hajja wal umrata." Laguq lamun ulama saq bace kene, "Wa atimmul hajja wal umratu lillah." Ndeq kene umrata, sunat unine. Kembeq? Karena ndeq nyipat, ndeq ngikuti, ndeq natop ke haji. Dia pisah. Wau itu bukan wau atop unine. Dan guna sama-sama dalil, Dalil saq kuat, dalil. Sama-sama punya dalil, saq kene wajib bedoe dalil, saq kene sunat bedoe silaq mbe tepilih. Karena ini ibadah mulia, tepilih saq lamun demam. Pire tambang Ustaz tadi dengan umroh nane? Beda-beda, Pak, tergantung paket dipilih. Ada paket istimewa, ada paket super hemat, ada paket hemat. Lamun paket istimewa, begaan ajinen. Ini 35, 36. Juta, ndeqn ribunan. Juta, nggih. Laguq solah hotel deh, hotel bintang 5, hotel bintang 4. Dan itu ndak ada transit kalau PT tiang. Langsung dari Tanah Au menuju Surabaya, Surabaya langsung Madinah. Bau ne langsung seruk tanah. Biase lamun PT-PT yang lain, mohon maaf, saya bukan jelekkan PT yang lain, ndak. Bagus semua PT-PT ini, bagus semua. Cuma, mun PT-PT saq lain niki ada yang transit, ada yang dulu ke Malaysia, ada yang ke Jeddah. Kadang-kadang bareh leq Jeddah niki, lueq yang mencerite batur-batur soal berangkat niki. Baruq dateng Malaysia, wah, bide menentun jamaah ke tiang, Ustaz, saq toaq-toaq, bruk kuning sujud, alhamdulillah. Ndeqman, Malaysia toh dia. Aran ding ketah. Aran jangan lah sudah buta huruf, milu dengan, pokok saq nurut-nurut. Pokok saq sah, wah, aneh hukum umrah dan haji. En bace-bace ndeqn tao. Ape unin pelang-pelang seno tetulis ndeqn tao ne. Oh, makan sujud ndeqn ie tao demi Malaysia unin. Masal Malaysia ndeqn malik Mekah, Madinah ni. Mun tiang pelungguh sami PT dewek saq langan ke tiang ja, langsung Madinah bisa pelungguh langsung sujud. Mudah-mudahan tenasib para selapuq nggih. Pade-pade dan hikmah sama-sama kita mencari ampunan dan ibadah haji mabrur, ibadah umrah mabrurah atau makbulah, sama-sama balasannya adalah surga. Al-hajju wal umratu laisa lahu jaza illal jannah. Umrah, haji yang mabrur, yang mabrurah, itu ndak ada balasannya selain daripada surga. Umrah itu dapat mengampuni dosa kita, bih telang dosa-dosa Bapak gara-gara umrah. Noh, apa teman lain? Subhanallah. Mudah-mudahan saq penasib selapuq. Amin ya rabbal alamin. Iya ampun, ibadah umrah, ibadah haji niki sama-sama wajib sekali seumur hidup. Sila. Berembe entan Ustaz laguq ndeq bedoe kepeng, nabung. Haji nabung baun, baun. Umrah nabung nak baun, baun. Ada namanya bank syariah, ada namanya Sinarmas Bank Syariah, ada itu sekarang. Pire side nabung, Ustaz? Pire saq bedoe? Mending nabung kan mauq lampaq, bang, ndaraq gratis. Kadu kepeng doang. Mun sengaq mun haji mangkin bedaftar, Bapak. Ya, buka-bukaan ya. Ruen peraturan mangkin di baik kerajaan Arab Saudi maupun presiden kita. Nani bedaftar haji reguler, haji biase, haji semaraq tiang pulung sami saq biase, itu 36 taun kurang lebih nganti. Mele tande nintaq ceplus side taq bedaftar. Coba bayangkan tiang wah mangkin wah 30 umur. Uiq, pesaq perasaq ke-15. Lap ketoaq, subhanallah. Laguq masih bayaran parang kekanak. Ndeq, mbe temen dong ku nini ke beli rokok di Alfamart. Kurang ajar deh. Dan taun dengan waktu telu kali berani. Ya. Kekuat. Angkaq iye ni batur bangkung, iye tergantung rizki beleh. Beleh itu batur. Ndeq kenaon bersih pelungguh beleh, jari kenaon kene. Mun batur lauq beleh batur kene. Tergantung rizki lain-lain doang. Wah, kesekali bapak nu jejadik keto, jek. Ndeq kaq sebutan masjid tembe taon. Sembahyang, muq muri ni, mamuq leq Payun pekok belong takuk timun. Kanak kodeq muri uliq nun. Maka-maka kengengat, wih, ampure pelungguh paran diu nin. Padahal kocet laloq dah. Aneh, mu tiang 30 mangkin, mu yaq bedaftar mangkin. Yaq milu tabungan niki. 36, berarti 66. Masih ke irup. Irup ke memang, irup ke. Laguq embo ko Senin ke. Mu ibadah haji berat. Harus sehat. Ibadah umrah harus sehat. Oh, enggak solusi duit batur. Ndeq jaq mauq haji mana-mana engkoh lo mauq om. Pade. Iba haji beleq, teparan aran haji beleq. Tepung kena haji. Lamun lalo umrah, ya pun tepung kena tuan. Lamun to Mekah, jaq edaq tepung kena tuan. Sama semua haji. Dengan baik jamaah seumrah, ndeq naraq kena, "Ya umrah, ya jamaah umrah," ndeq naraq, "Ya haji, ya haji, ya haji, ya haji," ndeq tegel. Iunin batur seuah. Kalau-kalau ni suah berangkat, Ustaz setao. Iunin tecerita aku ya. Lekak ni, lekak ni, no, nak milih lekak aku. Arahnya itu barang cerita doang, jadi milih. Iyo, ning jadi yang apa ulang cerita muni ya lekak ini jadi dusu. Iya, pertama nilik enggak? Kan meno. Ya ampun, dia belum sama sila. Nggih, umrah, haji, umrah. Mbe bejuluan, Ustaz? Haji apa umrah? Mana-mana boleh. Kanggo ni. Mau umrah duluan, sila. Mau haji duluan, umrah, sila. Saq ndeq kanggo, saq ndeq solah, ndeq milih haji, ndeq milih um. Padahal kepeng kena. No. Kanggo doang. Nabi doang empat kali umrah pun haji. Baik itu haji ifrad, haji mutawattu, haji dan semacamnya. Pada doang niki. Yang penting Mekah, Madinah, subhanallah. Angkat lemaq muah pelungguh melumbar jok niki, ibu-ibu, nggih. Tu lemaq. Wah ente manasik. Wah ente baraq ente tame hotel. Oh, nggih. Oh, lecek-lecek tu endah maq pelungguh, maq. Nggih, endah maq rantan lawang bale mentang. Tu lemaq 100 tingkat lima tae. Kadu lip itu tae kelep. Ayo nih, batur-batur jamaah-jamaah. Kebetulan ipar keberangkat wi Ustaz Amiruddin Az-Ziyadi, kakak ipar keniki. Ie berangkat pelungguh mbe bejulu silaq kandang niki nah, mun tiang jaq murian lemaq. Karena mangkin menaq pelungguh doang lampaq, mu bedua taq pade bareng lampaq, saya jaga pondok pesantren. Menjari tetitip pondok pesantren beliau leq tiang. Tiang bejulu berangkat lemaq pelungguh Oktober atau September dan seterusnya, Mas, ya. Insyaallah. Ie pun bejuluan ie, win berangkat. Nah, niki manasik saq toaq-toaq niki, toq susah saq butuh hurup niki kan. Araq saq milu tur, demen sugul batur, milu sugul nie, padahal ndeqman ite nuayen sugul hotel. Jaga pade doang rue, nuni netu kan. Lawangan pade, kamaran pade, tipahan pade. Pemarah tetukah laun ndeq. Iya, semaq uyut-uyut selang batur jah ndeq kanggo. Ndeq kanggo ngerumun-rumun to lemaq. Pokok ndeq bau peleh-peleh suare maq gedeg-gedeg jah. Aku yaq lalo haji, aku lalo umrah. Adeq sama meriaq-riaq, aku tebaleng ke spring bed, tok tendok segerah meriaq rue. Nah, ni tadang tolok kenini jah. Berembe-rembe ruen karena niat pelungguh untuk ibadah. Ndeq malu tulu teteden. Waktu sembahyang di Masjidil Haram senu pira-pira mele, ndaraq waktu makruh tahrim tu ndeq naraq. Pira-pira kanggo doang sembahyang tu. Beda amun ite leq Lombok, Indonesia. Mun negara saq lain kembe. Ada waktu-waktu ndeq lu beleq pahale, ya seda-eda. Dengan dateng tu lemaq mu selfie doang pore. Kak! Ni julu Ka'bah taoq keni. Kak, ni Masjidil Haram taoq keni. Ni araq Masjidil Haram, Kak. Tawaf ndeq nu, anu, iktikaf ndeq girang, lalu bace-bace Quran, selawat ndeq girang. Pokok jaq nyedaq-edaq noh tu, cek. Sikembeq nu selapuq mustajab, selapuq solah, selapuq telipat. Nah, perlu Lueq doe muah aneq tuane. Ya Allah, mudahan kegamas rezeki can mauq merariq malik, ya Allah, kali toaq. Ini doa si makbul tu. Biru sawi viral tu ketoaq lu senine kebacangan. Bangge dengan Lombok siaq uning. Padahal lu salaq. Kami napa kena salaq, kocet-kocet masih merariq. Ndeq neman tao bersih genceng. Model main tevideo siq dengan tu viral demi viral, ndeq cocok teviralan saq mene-mene. Coba jani pengajian kene share dah lueq-lueq ini. Ini kan sedaq generasi mun menonton anu. Kawin lalo syuting dengan saq merariq kodeq senine nane umur 15 taun. Mun semame wah umur 65 taun bih, embo kenen mati. Ape unin dengan saq engat terus kanak-kanak kocet. I melet ti tapi ralu ninen. Teturut siq kanak. Ndeq perlu te-share-share saq mereto-reto endah. Ini coba share nah pengajian ini, nanti buka official dakwah Tuan Riwe nu buka. Atau lalo ndaq ketemu Ustaz Ocet Muhammad Ihsan. Ndeq mauq ikuti kajiannya, dengar sambil-sambil tidur, dengar sambil-sambil begawe, bekerja, ngulat, meriap, apapun. Jangan lupa like, comment, and share. Manfaatkan media untuk daripada naq lain-lain temaq kadu maraq saq baruq no kenang ke share-share. Maksudnya ini anu jauh kah? Nyetang kanak nani. Ape saq nengat tu HP seno, ye antan nurut. Tetu ndeq? Engat batur beselene kontek, milu ni beselene kontek. Kena sesolah lu betis nape? Bulat letak nyenyeh. Oleh waya ni ya, Bapak. Ini wah kerikuk-kerikuk, subhan, mau kontek malik. Maraq tiang dan modem, moko dempek. Oh, beselane kontek. Mengiat. Meren bantal kelebihan isi ni. Bareh engat dengan merariq kodeq milu, merariq kodeq. Engat dengan angkat-angkat montor, bejorak-jorak, milu angkat montor, teriq peluk terus. Coba jamu mengat dengan beketopong, baca Al-Quran diikuti, coba mengat dengan ngaji diikuti. Kan ada manfaatnya, ada kenenya. Ane kenenya. Ibu? Ya. Mudah-mudahan saq benasib lalo umroh haji, amin ya rabbal. Oh, laguq ustaz, tiang jaq melet, kelaguq ndeq teman mampu ndaraq tegawean saq tegawe adin saq pede pehelen kance dengan umroh. Araq ni, Bu. Mun mele mangkin ke baraq niki, bau tu umroh bareh. Nggih. Dong tu gedeng, tu bareh araq tu, tong tawaf. Nggih, araq tong tawaf ya, Ibu. Bareh, demen dateng gedeng, menapi base meleq semamaq nawar bejulu. Kak, main tetawaf base. Nggih, betanje bejulu inaq. Kak, main tetawaf piaq julu, tesai julu. Pahalen pelungguh saq nawarin, ah. Pahalen ni. Pahalen. Maraq pahalen dengan lalo umroh satak kali, haji satak kali. Oh. Semame diriq kena. Lo umroh lah sinjaq ibu. Umroh kena tiang, jage Nabi kena meno. Wah, iya, dua toaq. Ndeq pikiran merariq, toaq aja, ibadah bae. Nggih, merariq kan kanggo, endah. Nggih, saya berangkat umroh niki. Ah, niki selapuq nggih. Telu. Beda rendah, pituq dulu ya. Masya Allah. Nggih, mudah-mudahan pelungguh selamet nggih. Panjang umur, sehat walafiat. Adeq mauq bedait keluarge ente malik. Mauq ibadah saq umrah mabrurah. umrah maqbulah. Nggih, teterima side-side Allah. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak berembe entan kadeq saq mauq pahale umrah, pahale haji, ustaz, dengan araq nasib kini kepeng kedah. Pak, bareh inget subuh. Inget subuh nih, sebelum subuh. As-salatu khairum minan naum. Unin merebot ngebang kelemaq subuh. Pelungguh bergegas bangun, ambil air wudu, berangkat ke masjid. Salat berjamaah subuh dua rakaat. Demen inggah sembahyang subuh, demen inggah sezikir, berdoa, bersalam, tukul pelungguh melinggih sampai waktu syuruk. Waktu syuruk. Ape jari gawe? Iktikaf jage, yaq bace tasbih jage, yaq bace selawat jage, yaq bace istighfar, yaq bace Quran jage, yaq bace Fatihah jage. Sampai waktu syuruk, pade pahale maraq dengan lalo haji dait umrah. Hah? Terus saq simbut. Pemilih di ibadah umrah. Cobaan kepeng, milih nih kepeng, Ibu. 10 juta, milih. Wat belum sugul. Ni pahale janding kanggo, jogang. Enggak pahale tu tulak pegital lemaq Ibu. Udah gak bakal nyesel, ya Allah, Rabbirji'uni, Rabbirji'uni, Rabbirji'uni. Unin manusie nyurak leq dalem kubur. Ya Allah, petulak kaji, ya Allah, sendaq, ya Allah, petulak jok atas dunie. Andeqan naon meriaq ruen pahale sedekah sie. Andeqan naon meriaq ruen pahale ngaji sie. Andeqan naon meriaq ruen pahale ngaji ibadah sembahyang. Ya Allah, ndeq ngadiq-ngadiq laeq. Ie unin nyurak selapuq tenemaq. Wajib tenyesel selapuq niki. Saq pacu nyesel, kembeq nyesel ndeq siri saq ndeq pacu ape lagi? Diceritakan lemaq dalem kubur tiang pelungguh sami yang tazab. Yang dateng lemaq dalem kubur azab senyum. Yang pegitan pahale senyum. Selapuq sawah gawe. En mak beleq lisaq, en mak beleq tengo gawe di atas dunie. Yang dait tendal dalem kubur. Ndeq naraq ie telang, Ibu. Manupun sebalik dose. Ape wah gawe mak beleq tengo. Beje ketu emang pedengah laeq. Berat, berat. Ada namanya ulama Syekh Abdul Aziz Ad-Dibaghi. Beliau ini ulama tasawuf. Ulama tasawuf, muhebat, laguq ape unin malaikat, bedoen keramat nie. Syekh Abdul Aziz Ad-Dibaghi ini napi keramat taun ngeraos kance malaikat. Saling taun berdialog kance ape unin malaikat, pelebaran den teh Syekh senun teh kasihan, teriak isiqne ni. Ndeq unin malaikat selain lebaran den teh kasihan. Ngone-ngone lalu bedait kance Syekh. Syekh, ak baraq meni semeton. Laguq no berita duka jaq nine nini. Cerite ku meh apapun tie unin Syekh. Kelaeq ibadah pelungguh nini, tu nerake tu aran tetempel unin malaikat. Yo. Nerake tu aran tetempel. Oh. Yang sedih ndeq, yang takut ndeq, yang susah ndeq, keleliqen. Senyum beliau. Ape base? Aneh murid neneq tu nerake tungkul kejadi. Syukur kok. Mbe saq taoq ndeq koloq besi neneq aneh. Yang penting aku gawe ibadah pati perintah aja, iya. Engkolo keli surga, alhamdulillah. Engkolo keli nerake, alhamdulillah. Pokok ride. No, ni dengan ibadah. Jawaban wali, Pak. No, aneh-aneh jawaban dengan wali no. Coba kire-kire pelungguh mangkin, Inaq. Kengone kekuat lime ngaji, tu kudu berak, tu malik, tu malik, separuh macem lime ngaji ngelining. Bilang jelo besedekah, bau cuban hebat. Aran tu nerake tu tempel, mu berembe? Nangis. Mun ndeq gantung ndeq terus. Mun mulie ndeq, nu hebat wali Allah, Pak. Mauq gare-gare saq ride eleq ruen keputusan Deside Allah Taala, mauq tepindahang aran jok no, ride gawe ibadah Deside Allah. Nunasang malaikat, ape jaq kecoba ketuanang jok neneq no? Ape ketuanang kembeq tetempel aran, kenape salaq? Coba ketuanang. Nunasang, ya Allah, ape jaq ampun tetempel aran Syekh Abdul Aziz Ad-Dibaghi leq lawang nerake seno, ape jaq wah gaweq laeq? Mun tecerita. Oh, laeq nyiken umur 15 taunan entan baleqan. Tempuh siq inaq. Abdul Aziz, mun dengah laguq pura-pura tirem. Padahal taun ndeqn tempuh laguq ndeqn mele, sedian tirem adeq saq ndeq tesuruq. Gara-gara nu sin tetempel aran leq nerake. Mau apa lagi teselekaq bilang jelo nine amaq tu. Nu doang segediq salaq bapaq. Mau apa lagi ite saq musuhi inaq amaq, ite saq ndeq bekewaq kance inaq amaq, ite saq bilang jelo sakiti inaq amaq, ite saq bilang jelo singgung inaq amaq, ite saq bilang jelo piaq inaq amaq jari panjak. Nu doang sekecet aneh rue. Kanak nane ie entan, Pak. Tadi, nemake karung etun tadi ane lawe ke ngawi sawiya sancarane senun. Padahal baruq engkah chatting, nike ngechat leq WA. Ane ngempon inaq ketir meh ni, ngonyaq. Padahal nu alim ulama baruq nu. Unu ie aran salaq kunin, ya Allah, mun nangis tunas ampun jok Allah Taala, gara-gara sekecet. Ngono lagi Allah side tempel aran leq nerake, mun istighfar nobat nyadat leq Deside Allah Taala. Nurun inaq. 2 taun, due balit leq atas piwaqne. 2 taun, due balit leq atas piwaqne. Jangker loas impung inaq. Jangker loas impung inaq side pade. 2 taun detiwe de penyusu, nai meneq. Laguq demen beleq toaq te bapaq, "Inaq!" Noh. "Inaq! Jagaqang kebain mak lalo ngantor. Bareh ngupaq 15.000 siq basu." "Inaq, tao sambi ton tedem side ken badan sampi. Aku yaq baleng ke bekeramik." Wah, ndeq pade ton dendoq inaq amaq tege cerite, Pak. Hah? Ndeq sosok ento. Mun anak jene bekeramik telu tingkat bale, berase malik. Mun inaq, robek bale tinaq. Robek bale kecati. Ane dagang-dagang ndeq solah, maraq niah ane, pokok nyaman, tirem dengan to. To, pokok nyaman, wah. Laguq ie noq tati demenan, kalau tindoq leq atas sambi, mun lindur ndeq kemati. Ah, menapa lu lindur nonton, jangan ndeq tali kuni meno. Yang penting dia wong sami sila, nggih. Jaga hubungan kita kepada orang tua. Makanya Syekh Abdul Aziz Ad-Dibaghi niki engkah terus ceramah, engkah terus lalu ngaji, mun ndeq bahas tentang orang tua. Dor. Nah. Pelungguh surge leq bawaq telampak nain semame. Saq mame surge telampak leq bawaq nain inaq. Laguq nerake tipaqan tame dengan mame saq ndeq peduli jok senine. Oh, dengah. Ya, nggih, dengah no. Nerake lain dengan mame saq ndeq peduli jok senine. Mun inaq jalon sokong, mun senine mun adeq lapah salaq. Inaq seneng, senine seneng. Inaq inges, senine skincare. Ndeq mungkin inaq berskincare toaq-toaq. Senine tuh berskincare sama si Mbak. Skincare apa barang? Atau singlet? No, nah ya ampun, tiang menusan silaq. Nggih, mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Sampun niki dah katun tiang kurang lebih jauh. Nggih. Mohon maaf, tunas ampura. Lamun araq tutur bahasa unikan salaq penyampaian, niki dateng oleh dewek pribadi. Lagu lamun araq saq kenaq, niki dateng oleh Deside Allah Taala. Lamun tak serius lalu tedeng niku nggih. Nah, yang masih wajah malam niki, mohon maaf, matur tampiasih, ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa langsung.